Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller Strahlender Diamant a Leuchtende Perle maache mär fir iech e Let's Play. Voilà, lo hu mer hei grad Däitsch geholl, well mer och d'Spill selwer däitsch ass. Ok, hei hu mer dann de Professer. Dat héiert sech richteg herrlech un. Ah voilà, elo wäert ok, naja, esou gesinn ech aus. An dann melle mer eis och direkt TL Saurier. Genau. Oh, merci fir de Kompliment. Na, dat doten, deen huet Barry an der Serie geheescht. Dowéinst nenne mer en och Barry. Voilà. Da kann eis Rees jo ufänken. A propos, der hutt iech scho gewonnert wisou de Logo vum Le Réservoir ënnen ass? Ma de Réservoir ass jo eise Partner an deen ënnerstëtzt dat Ganzt hei mat eis. Ok, dat ass richteg interessant. Roude Garados, dat heescht Shiny Garados. Okay. Gleiche Welle, gleiche Stelle. Coole Sproch. Okay, gesäit ja richteg schéin aus. En fait, wann ee bedenkt par rapport zu deemools. Schon nëmmen d'Melodie. Kucke mer mol eng Kéier wat mer um Computer drop hunn. Kënne mer eis an d'Bett leeën? Komm mer. Dat gesäit wierklech wow aus. Mat der Nintendo Switch, Tëlee, d'Auer. Komm mir iwwerleeën eis mol eng Kéier. Wéi gesot, richteg cool gemaach. Kënne mer nach ausprobéieren. Hei d'Switch. Okay. Soss kënne mer hei soss op de Computer goen. Dat mer ja schon. Okay. Dann kënne mer näischt. De Fernseher ass aus. Hm. An hei? Okay, da probéiere mer. Hu mer da mol eng Kéier am Kuerf dran. Okay, nach guer näischt. D'Opdeelungen hu mer awer elo mol gesinn, wou alles läit. An den Astellungen setze mer elo mol eng Kéier d'Haus op 3. Motiver hu mer jo e ganze Koup. Mer kënnen eis jo kucken, ob mer eppes hei Passendes fannen. Nope. Ja, et sinn e puer schéiner dobäi, mee ech bleiwen einfach bei schlicht. Okay. Ah, mir loossen einfach alles esou. Voilà. Dann alles ech äh, erausgoen. Ja. Voilà. Da gi mer mol eng Kéier hei d'Trapen erof. Okay. Ja, dat ass richteg schéin hoppla. Och nach d'Spigelungen, wann der kuckt, ech spigele mech grad um Buedem. Esou gutt gebotzt ass de Buedem. Genau, blitzeblank. Ok, dat ass da mol meng Bréifboîte. Okay. Klenge Weier. An da wat steet da wat? Zweiblattdorf, wo junge Triebe sprießen. Mhm. Dat ass richteg faszinéierend. Gesäit alles sou propper aus an dann nach déi wonnerschéin Melodie am Hannergrond. An och déi kleng Detailer sou. Wéi gesot wonnerschéin gemaach dat. Ok, grad eng Reklamm. De Barry säin Haus. Do maache mer eng Kéier. Ah. Ok. Well mir ginn de Séi. Ok, mä elo scho keng Millioun. Ah, ok, komm mir gi mol eng Kéier an eng Giraffe era kucken, wat hie vergiess huet. Ah, dat gëtt der bestëmmt seng Mamm sinn, genau. Da gi mer komm erop. Hm, ass och eng Nintendo Switch. Okay, elo sinn et scho 10 Milliounen. Okay, voilà, verlassen. Komm, mir ginn séier an Brunner. Voilà, da kréie mir sécher nach e Roll. Ah, do ass hie jo. Ok, de Barry interesséiert sech och fir esou Saachen. Oh, Barry. Ech weess et awer net. Ah, komm, mir ginn einfach mol eng Kéier kucken. Dat gesäit alles hei esou richteg schéin aus. Okay. Blummen, wéi gesot, richteg propper. Elo mengt en dass mer hei schon direkt géifen de roude Garados. Ja? Lucia. An de Professer. Okay. Na, natierlech. Ah, keen Thema. Kennt ee wann e presséiert ass. Hm, naja. Ok, si hunn de Koffer do leie gelooss. Bah, mir wësse jo wat am Koffer dran ass. Ech mengen dat ass jo e Remake. Mee d'Sequenz ass sou cool gemaach. Voilà, elo kënne mer jo ee vun deenen 3 Starteren aussichen. Hei hate mer dann de Planz-Pokémon, de Feier-Pokémon. Dat ass dann Planz Gelast, Feier Panflam an Plimphase Waasser. Op Wonsch hin hu mer eis fir de Panflam entscheet. Dat heescht dat wäert dann eise Partner sinn, deen eis iwwer d'Rees begleet. An hei hu mer da schonn direkt mol eisen éischte Kampf mat him. Starlily. Dat gesäit jo wierklech. Kuckt iech dat dote mol eng Kéier genee un, och den Hannergrond, d'Details. Ech loossen einfach elo mol eng Kéier esou d'Bild, dass d'Kamera e bëssen hin a hier geet. Richteg schéin gemaach. Komm mir kucken eis mol eng Kéier d'Attacken un. Ok, e Kratzer, jo. Machen wir mal einen kleinen Überblick. Wie sieht das aus? Ja, okay. Okay. So, wirklich. Ech kommen net méi aus dem Staunen eraus. Esou propper a schéin ass dat gemaach. Déi leschte Kéier. Voilà. Vill kréie mer dann. Also ist 12. Dankeschön. Ech géif soen, dat Blimp war awer och net schlecht. Mol kucken, do kënnt jo schonn d'Lugia. D'Lucia schéngt awer net grad enchantéiert dovunner ze sinn. Wéi gesot, hatt huet mengt éischter, datt de Professer dat net wäert, also net wäert wéi enchantéiert sinn. Mee jo, et ass wéi de Barry seet, mir hunn et misste benotzen, well jo, u sech ass et dem Barry seng Schold. De Barry wollt onbedéngt an d'héicht Gras, mä hat dunn nach kéinten einfach do vum Ufer op d'Séi kucken. Mee u sech gutt, dass en dat gemaach huet, well soss hätte mer jo net eise Partner hei fonnt. Voilà, wéi gesot, elo seet en eis, mir sollen nach nach vir goen. Voilà, dat ass fir dass hie mer kann d'Schold an d'Schong ginn. Ok, bon, da gi mer mol vir mat him. Pardon, mee ech kommen einfach net aus dem Staunen hei eraus. An da kuckt d'Spëtze vun de Beem an d'Blummen, wéi se dat. Ah, do ass jo schonn direkt de Professer. Ok, huet awer net grad esou geklongen als wär dat schlëmm gewiescht. Hm, ja mee wisou? Ja, dat stëmmt. Dat ass eng gutt Fro, wisou en se net zeréck wollt. Na voilà, hu se mer elo erëm dohin. Ja, ka gutt méiglech sinn. Voilà, wann dat Verständnis dann fir mech hunn. Okay. Oh, Turbotreter. Cool, da kënne mer endlech elo méi séier trëppelen, praktischerweis lafen. Okay. Ja, cool ass et a praktesch. Voilà. Dann kann man notzen direkt Gelegenheet aus. Okay, dat ass da soss net den ech ganz wieder drécken. Dann mat dann beim Berry. Nein, ass guer net do. Wo ass en? Okay. Hm, wir sollen mal eis hei op de Wee. Oh, wat kann eis hei soen? An da ginn kréie mer hei lauter Basissaachen erëm geléiert. An da gi mer erof a well hei ass et sou verdächteg. Voilà, hei hu mer direkt am Ufank en Trank. Wéi gesot, wann iech esou eng Plaz verdächteg virkënnt, gitt einfach roueg dohin an dréckt A. Ok, da maache mer weider. Steet hei. Ah, souguer d'Spill seet, du solls mat all Charakter hei schwätzen. Okay. Ah. Also den zweete Pokémon-Kampf. Géint Bisisa. Cool. Cool. Top. Feelt net méi vill fir eisen éischte Level up. Oh, dankeschön. Ja, dat stëmmt wierklech, dass dee System praktesch ass. Mol eng Kéier hei, dat hu mer nämlech nach guer net gemaach. Kënne mer hei mol eng Kéier alles vun him liesen. Mag saueres Essen. Okay. Okay. Steet hei drüber. Also, mir si schon direkt niewendrun um Duerf. Hm. Genau. Mir kënnen einfach hei esou erofsprangen, mee dat hat ech jo scho virdrun gemaach. An de Staralili erëm. So, ech maache mer mol eng Kéier seng Verteidegung erof. Ah, okay, ne, e konnt dat mat mein Ugrëff erofsetzen. Cool, eisen éischte Level up an a mir léieren och schon direkt Blut. Mega. Okay. Oh, schon direkt hei. Okay, das ist gut. Direkt och Lucia do. Ah, an dat ass schon direkt äh, Pokémon Labor. Okay, oh. Schon erëm de Barry. Okay. Da sinn ech mol gespannt. Da gi mer mol erëm. Ah, scho fäerdeg. Voilà. Ech hoffen et huet iech gefall. Dat Ganzt gëtt hei ënnerstëtzt vun eisem Partner Le Réservoir. Wéi gesot, ech hoffen et huet iech gefall. Falls jo, loosst e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade.